Ubi es Syria, Julia? Syria in Asia Est. Non Syria, sed Syria in Asia Est. Siria. Oh, Julia, Syria, non Siria, litera secunda est Y, non I latina. Non I latina sed Y. I. Nun Y litera latina est. Y non est litera latina, sed litera greca. Syria est vocabulum graecum. Siria, Syria. Non Siria sed Syria. Ubi est Syria? Syria in Asia Est. Ubi est Aegyptus? Aegyptus in Asia Est. In Asia? Aegyptus non est in Asia. Aegyptus in Africa Est. Sed Barabia in Asia Est. Ui, Barabia? Barabia non est in Asia. Es ne Barabia in Africa. Barabia non est in Africa. Nun Barabia in Europa Est. Barabia in Europa, in Africa, in Asia non est. Sed ubi est Barabia? Arabia! Non Barabia. In Asia est, in Arabia, prima litera est B. No, est A, non B. Arabia, Aegyptus, Syria. Syria et Arabia in Asia sunt, sed Aegyptus in Africa Est. Minus voco in Africa Est. Quid est Nilus? Nilus magnus fluvius est. Quid est Sparta? Sparta est magnum oppidum Graecum. Es ne Creta oppidum Graecum? Est. Non est. Quid est Creta? Creta est insula Graeca. Creta en Naxos et Rhodus insulae Graecae sunt. In Graecia sunt multae insulae. Es ne Syria insula Graeca? Non est. Quid est Syria? Siria est. Syria! Siria est vocabulum Graecum.